Дробо. Хайдах кырыттараҕын киирэ олор. Дробо. Короче, модельную надо. Оброс. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биригэ биһиги устар бөлөхпүт Мэҥэ Хаҥалас Бэстээҕэр кэлэн турар. Бүгүҥҥү бириибит геройа Айнар Слепцов кини бу Бэстээххэ бэйэтэ эр киһин баттаҕын кырыйар салону парикмахерскайы үлэлэтэр. Бүгүн дьэ кини үлэтин хамнаһын билсиэхпит. Айнар, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, Айнар дьономно бу бастакы клиенын бүтэрэн эрэр. Дьэ кэпсээр бу олох асырдаттан бу сыл оһох кэлэллэр эбитти. Аха, бу төһө төһө элбэх клиент кэлээччини, холобура хайдах хыналыгыный били төһө спрос баар эбитий? Төһүн баар эбит, эр киһи эр киһи баттаҕар спрос элбэх. Уонна бу Төһүн бааллар диэххэ. Онтон дьэ бу турар сирин холобура торговый центр дибит та. Онон бэйэн бу хорьон талбытында холобура проходимость өттүнэн көрөҥҥүн дуу хайдах талбыккыный? Ол курдук проходимость уонна оттон бу торговый центр центр буллаҕа дии. Ол иһин дьон-сэргэ сылдьарын курдук. Хайдах бэйэтин көрдөрдө, күҥҥэ холобура төһө быһа холоон кэлээччиний клиент? Күҥҥэ төһүн кырата уонча киһи сылдьар. Хаама кыччаабыта уонча. Онтон дьэ историяны кэпсиир буоллахха, бу парикмахер идэтин хаһааҥҥыттан уонна хайдах кэлбиккиний? Бастаан 2011-ге армияҕа барбын. Армия уоттара кырайа үөрэммитим. Машинканы кыптыйа онно бастакыбын туппутум. Онтон наар инник армия, контракт, наар уоттара кырыйа, хайа, бэйэ-бэйэбитин кырыйса, ол онтон үөрэнэн барбытым. Илиин барар эбит диэн да билбитим. Онтон кэлэн бараммын курска үөрэммитим. Вот, курс бүтэрэн бараммын тон үлэлии үлэлээтэҕим Ол курс туһунан кэпсиир буоллахха, парикмахер курса холобура төһө өр буолар эбитий? Кыратык кэпсиир буоллахха, хайдах курс этэй? Мен кылгас кылгастык 5 неделя, 5 хонуктаах буолбуту. Мой бизнес хайаабыта, үөрэттэрбитэ. Ол нөҥүө үөрэх ааспытын диэ. Ол мой бизнес нөҥүө үөрэх ааспытын диэ. Мой бизнес нөҥүө. Оннуттан мен мой бизнес СВО нөҥүө хайаабытым, кыттыбытым. Защитник, ким этэй? Социальный контракт диэннэ. Вот. СВО-ттан, СВО-ттан көрбүтүм. Эриттэн көрбүтүм. Онтон дьэ арыйаргар аан бастаан тугу холобура туохха болҕомто уурбуккуну, хайдах арыйан хаҕалаабыккыный? Хардыыларгын кэпсиир буоллахха. Бастаан защитник Отечества көмөлөспүтэ миэхэ. Лена Петровна диэн бар, защитник Отечества. Олор сүбэлээн аммаҕа манна элбэххэ ранение миин баар буолан ыарахан иһин хатаан үлэлээппин короче. Сиһи миин тостуу диин буолан. Онно манна мушка үлэлэр үлэлээппин. А так бэйэм үөрэҕим миин тока арыйын. Идэҕинэ. Аха. Оннук үлэлии сылдьыбытым. Кыайбат эппин уурайбытым. Уоннаттан манна То манна эмиэ халаалаах эбит күнү баатаххар туруоххун наада. Онну пуллаҕа Клиеннары кытта хайыахха үлэлиэххэ наада. То мен үлэһит кэнники булар миигин аайы. Барыс өттүнэн маннык оборот өттүнэн иин холбура хайдах барытын чубайтык туохтаабыккыный, былааннаабыккыный? То миэхэ Нөрүктэй администрацията көмөлөспүтэ. Короче, бартын бастаан сыанатын бил диэбиттэрэ, маҕаһыыҥҥа таххаарыт диэбиттэрэ. Анааран көр, бартын билис диэбиттэрэ. Мин бартын тиэмин суруммутум. Маҕаһыыҥҥа киирэммин куоракка оборудованиелары туох хас сыаналааҕын качественное уонна ыарахаттары сыаналааҕа көрбүтүм хаамастаан. Онтон ол онно уже плюс-минус бараммын хуттаатаҕым не. Хаамай сыаналааҕын көрөммүн. Оттон бартыгар бизнес-планмар онно киллэрбитим, ол сыаналаахтары киллэрбитим, ол же сыаналаахтары ылбытым, аразы тиэйтэрэн аҕалбытым, хайаабытым. Аха, ону чөттөн ол туһунан кэпсиир буоллахха, оборудованиеҕын көрдөрөҕүн көрдөрүөххэ эрэ. Эһиэхэ дьэ туох оборудованиенын үлэлиигиний, туох наада эбитий? Ото мен бу иккис остуолум маны туруктааҕа да даҕаны покаттан та хайыгам билин иккис мужской манна мастер буллахпына туруоругум. Бу устарбыт иккэрдигэр номнуо иккис клиеммит кэллэ. Кыдьык даҕаны олох туга баар аҕай эбитти. Проходимость хаалахан эбит. Ону дьэ бу клиени кытары үлэлэһии буллаа дьэ иэнэ. Ону дьэ ол түгэр клиени кытары эн хайдах үлэлэһэҕиний, туох сүрүн дии клиени кытары үлэлииргэ? Оо, аты бэйэ кэпсэтэбит ону маны. Вот. Билигин хайдах атын долгуйа алдым ата кэпсэтэ, кэпсэтэ. Кимин тугун билэ, хайдах кыттарарын иэмистэ. Тугун элбэх киһи санаатын үлэстэр. Кэлэн кэпсиир. Доҕордоһор да буолуохутта, хорохторун кытары. Онно хорохтор кэпсэтэ да кэлэллэр быһалаах, билбэтим атта Постоянный клиенттар бааллар бу дии. Аты уже бааллар диэххэ сөп. Нулевкой, да, здесь покороче. Оттон мужской маны парикмахерскайдар бу бэстээххэ төһөлбөхтери? Манна төһүн элбэхтэр. Бааллар да мужской мастердар? Бааллар. Ото парикмахертан туох ирдэнэр дии саныыгыный? Ответственность булла. Кинилэртэн оттон бу туохтара турар бу. Баттахтара, онно манна кемсинэн бараллар. Оттон холобура бу бэйэ маннык дьыаланы арыныыга холобура туох плюстар, минустар баалларын кэпсиир буоллахха. Парикмахер гаһаам элбэх киһи туох сылдьар дьон сылдьар эбит диэн Арааһана эйгэ дьонноро спортсменнар, прокурордар, тойоттор, хотуттар бара сылдьаллар эбит Артык психолог да курдук буолаҕын да? Аты мен инне диэн Элбэх киһи кэпсэтэ кэлэр буоллах манна. Ата били интриэһинэ игин туохтар баар буолалар дьэ стрижкалар андеркат, бокс, полубокс иҥиэби курдук ону барытын туохтуу баһалаабытын да Ой, наһаннык буолбатах. Бу билигин үөрэнэ киириэхтээхпин. Халы үөрэнэ. Үөрэттэрэ дальше сайыннары куоракка уже улахан специалистерге диэххэ олорго киирэн мин үөрэниэхтээхпин. Үрдэтиниэхтээхпин диэбит курдук. Ити плюстары, минустары өссө кэпсиир буоллахха туох ырыхаттарыын бааллары холобура? Минустар. Сүүрүөххэ көтүөххэ наада. Бэйэҕэр мин транспорда, транспорт миин суох буолан эрэй бэйэтэ көрдүн эми. Наар дьонно көрдьөһө хайа. А так транспорда эми бэйэтэ техникалаах дьоннор эбитэ буоллар. Эбитин буллар. Техника өттө миэхэ мөлтөө туох этэ. Барыы кэлии, аҕалыы, мебельбин туохпун аҕалтарааһы. Отон мебельгэ холобура хүбэ курдук буоллаҕына улааттаттан маарын эппитин курдук үчүгэйи качественнай булаһатыахха наада диим дии. Оннук Онно сэ туох холобура хүбэлэри биэрэн хагалааччыларга. Оттон былааҥар киллэрбити бартын ылыахха наада. Сыаната, ол же сыанатыгар, ол же тугар атыны лево направо туттубакка бартын отчуттаан бириэмэтигэр хайа Тугунда ту бартын отчуттуу үчүйдүк хайыыртаххына туох ким даҕаны туох да диэбэт уже бэйэҕэр үлэлиигин биир сыл отчуттаан баран оттон дальше бэйэбэр хамнанар инибин онно уонна хайаабакка отчуот иин көрдөрбөккө хайаабакка главное биир сылбын отчуттаатым да бүтүөм дальше больше хайдан мен бу атахпар турарбар документ буолбуттарыгар махтанабын социальный кимнен соцконтракторга уонна барыларыгар бу бизнес мой бизнес Зоя Константиновна защитник отечества Лена Петровнаға Төһүү күүс буолбуттары да. Улуус администрациятыгар, Мэҥэ Хаҥаласка, Нөөрүктээйигэ, оттон бизнес-плааммын барытын Нөөрүктээйилэр көмөлөһөннөр, үбэ-ама буланнар эмиэ. Онтон холобура бу билигин арендаҕа турар буллаан дии. Онтон маны туоххар доходкар хайдах охсоруй, төһө маннык туохтууруй? Эбэтэр олох барыта үчүгэй ким Это мен бизнес стабильно бар. бизнес-плааммар арендабын аразы киллэрэн биспитим. Онно бизнес-плаҥҥа туох диэн бар Киллэриэххэ сөп. Хас эрэ бырыһыана диэн 15 туон 15 бырыһыана арендаҕа тутуохха сөп диэн. Сөп. Ото итиннэ тугун үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Чөшө покружили, Пойдет. Пойдет ты. Окей, букки. Ааҕан интернетке дэлбэ аахпытым. Элбэҕи. Эбэтин үөрэппитин дьэ. Хас тугу рекламнай туохха хайыаххана бүгүн 5 бырыһын рекламнайга хайыахха бизнес тоннук маннык ноутбук диэн ылынарга чекин ылынарга бэчээт диэн оҥоттороргор бизнес то ИП буоларгар диэн эмиэ 10 бырыһыан онно туттуохха сөп инничи короче ону бартын үөрэппитим оны то арендабын сразу уонна вперед төлөөбүтүм вот ол хумманна. Спасибо. Дьэ, эҥин раз интэриэһинэй машинкалардаах үтүлүө курдук. Ону ол туһунан кыратык кэпсээрэ. Бу бастаан үөрэммит тугум бу манан практикаланан үөрэхпэр хайаабытым. Бастакы машинкаларым да? Дьэ. Онтон ылбытым. Бу эмиэ ханалаах баай машинкалар аҕыстан тахха тыһыынчалаах. Онтон да аха. Бибет аҕыстыынча. Озер диэн үчүгэй фирма диэбиттэрэ ол иһин этэ. Оны үөрэппит. Аны манна туох эбитчи кырдьык эр киһиэхэ кыптый эрэ буолбат буллаадьы диэбит курдук машинка наада буолар буллаадьы хайаан даҕаны. 欢迎使用智能消毒保洁盒。Hello, welcome to use intelligent disinfection cleaning box. Ай ол просто туох эбиппут аныгы үйэ диэбит курдук баар эбитчи. Ити стерилизатор да? Стерилизатор, аха. Ата хайыгын. Те кыптыйгаттан үчүгдүк наһан хайырыкпын бу илиибин дэбби эчетэбин иин. Наһан болар дии. Аа, хытыы уҕайы кыптый. Но, ну перчатка, перчатканан туттабын. Те короче, перчаткабын эмиэ кырыйа эһэбин иин. Ото бэйэн бу олох үлэлээн хаҕалаабытын онтон хас ый буолла? Үс ый курдук буолла да? Аха, это мен январь, февраль, икки ыйым. Оннук буолар. Мен 25 декабря арыллабын, уонна с января, с 5 января үлэлээбитин келем Аа, олох хаҥа жыл хаҥа хаҕахтар хаҥа хаҥа саҕалааһын буолбут. Оттон 25-го онно уже үлэлээбитим. Хаҥа жыл был 20 тыкаратык быстахтык. Эми хаҥа жыл суетата буолан үлэлээн барам. Онтон бэйэ дьыаланы бу олох соҕотох арыйдаҕын дьэ. Ону дьэ хайдах ити туоҕун туһунан хобура кимниин эрэ кыттыһан эбэтэр бу соҕотох туу били хайыыр ити өттүн хайаата хобура кыттыһар быдан ордук буолуо дуу кимниин эмэт эбэтэр олох соҕотох хаҕалыыр хадар ордук курдук туу. Соҕотох бэт ыарахана үчүгэй улаханы көрсүбэтим. Соҕотох да хаҕалыахха сөп эбит. Мен соҕотох хаҕалаатым бартын. Оннук хаҕалаатаҕын дьэ. Онтон табаарыһым көмөлөспүтэ масналаах буолан үүрэн көтөн чэ. Манна мебель таҥаан, аҕалаан, аренда хууйан тараан, эйне курдук уону бартын. Тонна туох ыйын хээкэйдэр бааллар этэ чакырдык ремонна да чөһөн иин табаарыһым көмөлөһөн. Онтон олаата ремону барытын бэйэн бэйэҕит табаарыскын кытары оҥордугут. Оҥорон хайаан мебеллэри таҥаан диэбит курдук. Дьиҥин самозанятай биир плюһа диэн оттон ол буллаа дии бэйэн бэйэн графикын бэйэн оҥостуоххун сөп буллаҕа дии. Оттоһо мен Нэн тоҕустан алтаҕа дыы диэн кэбиһэҥҥин да. Режимим бар бу два гиска ян баттахин көрөллөр буллаҕа дии. Аны кэлэллэр нар бу гиска янан турар аны дьоннор эмиэ өйдүөхтэрэ хоҕа буллаҕа дии. Эн бэйэн аатын курдук. Аха, ол иһин онтуппуттан эмиэ да хайыы. Кимэрэ кэлэн звоннуллар иин ардыгар. Анар онно биэриибит түмүгэр көрөөччүлэргэ туга тиэнэтэй баҕа санаа сүбэ. Туохтан да толлуман. Бэйэ бэйэбит таҕайахпыт, хахалар аҕайахпыт. Вот. Харса үллээн иһин, үлэ киһини киэргэтэр, үлэ диэн дьол. Вот. Уоннаттан бу суоттан кэлбит уолаттарга сүбэлээн амалаан этиэм этэ. Вот. Олох баар, эрии дэгэнниттэн олох баар, ханаҕатын түһэримэн, наар манныгыттан иннин хорсу кирсэн иһиэххэ наада. Үлэлээн-хамнаан, бэйэ бизнес, бэйэ туох, араһынай шиномонтаж, оннук маннык арынаан, хайаан. Защитник Отечества обращайся гынаҥҥыт социальный контракт диэн баар. Ол онон туһанаҥҥыт, көмө отон үлэлээн диэхпин баҕарабын. Эдэр ыччаттар эмиэ вот күҥҥү клубтар кириэһэ дьыбакка диэ курдук да үлэлээн хамнаан курдук. Наһаа Махтал буоллун Айнаар. Кэпсэтии кэнниттэн хардара кырдьык күүстээх анаалаах киһи диэн ханаа олох бигэ кэллэ. Онон бу дьыалан аһайда турдун, инники сылларын барата олох олоххо киирдиннэр, ситиһиинэр баҕарабын, махтал буоллун. Онтон манан күндү көрөөччүлэр биэриибит түмүктэнэр, барыс биэриини көрүн, барыстаах ыдьын көрсүөххэ диэри.